Assalamu alaikum dear students. This is unit number 4 and this is the fifth module of unit number 4, listening. And as you already know that this whole unit is related to advice के ऊपर हमने मॉडल वर्ब्स वगैरह भी इसमें देख लिए, ठीक है। फिर लेटर ऑफ एडवाइस था। अब यहाँ पे गिविंग एडवाइस है, ठीक है। स्पीकिंग में, गुफ्तगू में जब आपने किसी को एडवाइस देनी होती है तो आप कैसे एडवाइस देते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली जो इसका बैकग्राउंड है वो यही है कि हमें ज़िंदगी में जब हम बड़े हो रहे होते हैं या जब हम बड़े हो जाते हैं, जब हम मुख्तलिफ सिचुएशंस में होते हैं, तो हमें जो हमसे ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड लोग हैं उनकी एडवाइस की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। जब हम स्कूल में होते हैं, जब हम कॉलेजेस में होते हैं, तो वहाँ पर हम अपने टीचर्स की और जो हमारे सीनियर्स होते हैं हम उनकी एडवाइस लेते हैं, ठीक है। जब हम अपनी प्रोफेशनल लाइफ में जाते हैं तो वो लोग के जो कि हमसे पहले उस फील्ड में काम कर रहे हैं, हम उन लोगों से एडवाइस लेते हैं, ठीक है, जो कि हमें उस प्रोफेशन के रूल्स एंड रेगुलेशंस और उसका डेकोरम जो है उसके हवाले से हमें मतलब गाइड करते हैं। तो हम सब लोगों को ज़िंदगी में किसी न किसी मौके पे एडवाइस लेने की ज़रूरत भी पड़ती है, और यकीनन ज़िंदगी में कोई ना कोई ऐसा मौका आता है जब हमसे एडवाइस मांगी जाती है तो उस वक्त हमें फिर एडवाइस देना पड़ती है, ठीक है। तो अब आपके सामने एक सिचुएशन रखी जाएगी। डॉक्टर हसन हैं, उनके पेशेंट हैं सईद साहब, जो कि क्रॉनिक स्मोकर हैं, यानी कि वो स्मोकिंग करते हैं। और डॉक्टर हसन साहब उनको स्मोकिंग छोड़ने के लिए कुछ एडवाइस देते हैं, ठीक है। इट इज़ अ डायलॉग एंड यू आर गोइंग टू रीड इट। एंड ऑब्वियसली जब हम डायलॉग को पढ़ते हैं तो डायलॉग की रीडिंग का मकसद क्या होता है, ताकि हम वो एक्सप्रेशंस जो एडवाइस को या जो भी हमारा फंक्शन है लैंग्वेज का जिसके बारे में हम सीख रहे हैं उसके एक्सप्रेशन से हमें वाकफियत हासिल हो, ठीक है। तो आए अब हम डायलॉग पढ़ते हैं। Dr. Hassan says, "Now, Said, I see that you smoke rather heavily." Said, "Yes, I am afraid I do smoke too much." Dr. Hassan, "Well, my advice is stop smoking at once or you will damage your lungs and might end up with a heart disease. Have you ever tried giving up?" Said, "Yes, several times, but I just find it too difficult." Dr. Hassan, "In that case, let me suggest few things you can do. F- Firstly, if you smoke strong cigarettes, you should change to milder ones." सईद साहब कहते हैं, okay. Dr. Hassan, you should also conscientiously try and reduce the number of cigarettes you smoke each day. Do not smoke whole cigarettes. Put out the cigarette after you have smoked half of it, right? Said, "I'll try, doctor, although it may be difficult." Dr. Hassan, also get a nicotine gum from a medical store, and whenever you feel an urge to smoke, just start chewing a gum, ठीक है। तो अब आप नोट करें उन एक्सप्रेशंस को जिन एक्सप्रेशंस का यूज़ किया गया है, ठीक है, इस डायलॉग के अंदर। तो डॉक्टर जो है वो चंद एडवाइजेस या चंद नसीहतें करते हैं इसको सईद को, और वो ये कहते हैं कि फर्स्ट ऑफ ऑल जो सबसे पहली एडवाइस है, ठीक है, he says the doctor advised Said to give up smoking, कि डॉक्टर साहब जो हैं he advises him to give up smoking। इसके अलावा वो उसको डायरेक्शन देते हैं to change to the milder cigarettes, that if you smoke strong cigarettes you should change to milder cigarettes. He also recommends him reducing the number of cigarettes and he also counseled him not to smoke the whole cigarette, ठीक है। अब एडवाइस, डायरेक्टेड, रिकमेंडेड, काउंसल्ड, ये वो वर्ड्स हैं जो कि एडवाइस देने के लिए यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। ऊपर जब हमने लेटर ऑफ एडवाइस पढ़ा था तो उसमें भी हमने इससे मिलते जुलते एक्सप्रेशंस और तकरीबन काउंसल्ड और रिकमेंडेड और एडवाइस का वर्ड आया था। डायरेक्टेड का वर्ड जो है वो फर्स्ट टाइम आपकी नज़रों में आ रहा है, ठीक है बेटा। Now please look at exercise number 19. Now rewrite the following short advices into the complete sentence. Use different words of advice as given in bold in the above sentences. के ऊपर आपको बोल्ड में कुछ वर्ड्स ऑफ एडवाइस दिए गए हैं, ठीक है। उन वर्ड्स को यूज़ करते हुए आपने ये जो एडवाइसेस, 5 एडवाइसेस आपके सामने लिखी हैं, इनको आपने कंप्लीट सेंटेंस के अंदर कन्वर्ट करना है, ठीक है। स्टॉप ड्रिंकिंग टू मैनी स्वीट्स, तो you are advised to stop drinking so many, yeah, too many sweets. Don't drive fast. You
You are directed not to drive fast. ٹھیک ہے. Concentrate on your studies. You are advised to concentrate on your studies. Do not skip your breakfast. It is recommended that you should not skip your breakfast. Okay. Take long walks. You are directed to take long walks. ٹھیک ہے. تو اب ہم یہ اس طرح سے ایکسپریشن جو ہیں ان کو یوز کر کے, یا he was advised to take long walks. ٹھیک ہے. He was advised not to skip his breakfast. He was advised not to skip his breakfast. یہ ایکسپریشنز اس طرح سے ہم یوز کر کے اپنے جو ایڈوائس کے سینٹینسز ہیں ان کو ہم کمپلیٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ ڈائلاگ ہے, گلفراز ہیز جسٹ ریٹرن ہوم فرام اے لانگ ٹرپ. ہی از ٹاکنگ ٹو ہز وائف آمنا. لسن ٹو دیئر کنورسیشن اینڈ نوٹس ہاؤ آمنا gives her husband advice. Gulfraz says, I feel absolutely exhausted. Amna says, you should get. اب you should get, should جو ہے آپ کو پتہ ہے ماڈل ورب ہے اور اس کو ایڈوائس کے لیے یوز کیا جاتا ہے. You should get some rest. Why don't you lie down for some time? Amna says. Gulfraz says, I haven't eaten anything for 24 hours. Amna says, you must have a decent meal first. You must have. ٹھیک ہے. You must have. Again, expression of advice. I'll get you some hot rotis and vegetables at once. I haven't had bath for 2 days, Gulfraz says. You ought to have one right now. ought کا ورڈ بھی ہم نے پڑھا تھا ماڈل وربس میں. ٹھیک ہے. جو ماڈل وربس کی ہم نے جب گفتگو کی تھی اس میں. ٹھیک ہے. تو آپ کو پتا ہے کہ ought کا ورڈ بھی should کی جگہ پہ یوز کیا جاتا ہے اور ایڈوائس کے لیے یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے. I also feel a bit sick. I guess I have sore throat. گلفراز کہتا ہے, oh dear, I think you should start taking medicines. I think you should. I think you should. Again, expression of advice. But I want to attend Ashwani's dinner tonight. You must be joking. All you need is quiet evening and good rest. You have to relax. You have to relax. ٹھیک ہے. Again, expression of advice. But I promised him I would come. Well, if I were you, I would call him and excuse myself. اب if I were you, اگر میں تمہاری جگہ ہوتی تو I would call him. Again, expression of advice ہے. I don't think I'll let you go out tonight. ٹھیک ہے. تو ایکسپریشن جب ہم ڈائلاگ پڑھ رہے تھے ہم نے ہائی لائٹ بھی مطلب کر لیے. اگین وہی ایکسپریشن یہاں پہ نیچے لکھے ہیں کہ you should get some rest. You must have a decent meal first. You ought to have one right now. I think you should start taking medicines. And you have to relax. ٹھیک ہے. تو یہ وہ سارے ایکسپریشنز ہیں that have been used to give advice by Amna to her husband Gulfraz. اچھا, اب چند ورڈز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, جو کہ ایڈوائس کو اسٹرانگ بنانے کے لیے یعنی کہ زیادہ زور دینے کے لیے یوز کیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے یہاں آپ کو بولڈ میں نظر آ رہے ہیں ورڈز, ریئلی اور اسٹرانگلی. ٹھیک ہے. یہ دو ورڈز ہیں جن کو ہم یوز کر سکتے ہیں اپنی ایڈوائس پہ ایمفیسس دینے کے لیے یا کہ زور دینے کے لیے کہ آپ کو ایسا ضرور کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. تو اس کے اب ایک ایگزامپل دیکھیں. آئی ریئلی تھنک یو شوڈ گیٹ سم ریسٹ. آئی ریئلی تھنک, مجھے بالکل ایسے لگتا ہے کہ تمہیں آرام کرنا چاہیے. یو ریئلی شوڈ ہیو اے ڈیسنٹ میل. آئی اسٹرانگلی تھنک یو شوڈ اسٹارٹ ٹیکنگ میڈیسنس. ٹھیک ہے. تو اب اس سے جب یہ ورڈز ایڈ ہو جاتے ہیں ریئلی اور اسٹرانگلی, تو اس سے امپیکٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی ایڈوائس جو ہے وہ زیادہ امپیکٹفل یا پھر زیادہ اسٹرانگ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. Now please look at exercise number 21. اب یہ جو ہے نا اس پہ ایگزام کے حوالے سے کوشچن آتا ہے. ٹھیک ہے. کہ لیٹ سپوز کہ آپ کا چھوٹا بھائی باہر جا رہا ہے تو اس کو 5 سینٹینسز جو ہے وہ ایڈوائس دیں. ٹھیک ہے. لیٹ سپوز کہ آپ کی سسٹر جو ہے وہ ہاسٹل میں رہنے جا رہی ہے تو اس کو آپ جو ہے وہ ایڈوائس دیں اور اس پہ 5 سینٹینسز لکھیں نا. ٹھیک ہے. تو یہ بالکل اسی پیٹرن پہ ایگزام کے پرسپیکٹیو کے حوالے سے یا اسی پیٹرن کو امیٹیٹ کرتے ہوئے کوشچن بنایا گیا ہے. ٹھیک ہے. کہ ناؤ امیجن دیٹ یو آر ایڈوائزنگ اے فرینڈ اباؤٹ ہاؤ ٹو بی سکسیزفل ان ایگزامس. وٹ ایڈوائسز وڈ یو گیو. رائٹ ایٹ لیسٹ 5 ایڈوائسز. کہ 5 ایڈوائسز آپ نے لکھنی ہے اپنے دوست کو جو کہ ایگزامس کی تیاری کر رہا ہے اور وہ ایگزامس میں کیسے پاس ہوگا. تو اب یہ ایڈوائسز آپ کے سامنے ہم لکھتے ہیں.
تھرڈ ایڈوائس جو ہم نے لکھی اپنے فرینڈ کو وہ یہ ہے کہ آئی اسٹرانگلی سجیسٹ یو ٹو اسٹے کنسسٹنٹ ود یور پلان، کیونکہ کنسسٹنسی بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے کامیابی کے لیے. فورتھ ایڈوائس جو ہم نے اپنے فرینڈ کو لکھی وہ یہ ہے، سنس گیجٹس آر دی مین ڈسٹریکشنز اٹ از ایڈوائزیبل ٹو گیٹ ریڈ آف سیل فون وائل یو اسٹڈی. ٹھیک ہے، کہ پڑھائی کے دوران موبائل فون جو سب سے بڑی ڈسٹریکشن ہوتا ہے، لہٰذا اس سے جان چھڑانی چاہیے. ففتھ ایڈوائس جو ہم نے اپنے فرینڈ کو دی وہ یہ کہ اٹ از اسٹرانگلی سجیسٹڈ ٹو گو ٹو بیڈ ارلی اینڈ رائز ارلی اینڈ یوز دیٹ کوائٹ ٹائم ٹو اسٹڈی، کہ جلدی سوئیں اور صبح جلدی اٹھیں، اور وہ جو صبح کا خاموشی کا وقت ہوتا ہے جب سب لوگ سو رہے ہوتے ہیں اس ٹائم کو یوٹیلائز کریں پڑھنے کے لیے. ٹھیک ہے، اب اسی پیٹرن پہ وین یو آر آسک ٹو گیو ایڈوائس اور وین یو آر آسک ٹو گیو 5 ایڈوائسز کہ آپ کسی دوست کو یا کسی فرینڈ کو یا 5 ایڈوائسز، تو یہ ایکسپریشن جو ہیں، the first thing I suggest, the second thing you should do, I strongly suggest, اور اٹ از ایڈوائزیبل. ٹھیک ہے، اٹ از اسٹرانگلی سجیسٹڈ. تو یہ سارے ایکسپریشنز آپ نے یوٹیلائز کرنے ہیں. ٹھیک ہے، جب آپ اپنے دوست کو ایڈوائس دیں گے یا پھر جس کسی کو بھی ایڈوائس دینے کے لیے آپ سے کہا جائے گا ان. تو دیٹ وڈ بی آل فار گیونگ ایڈوائسز اور لسننگ ٹو ایڈوائسز. ٹھیک ہے، I hope that you have understood, and I hope that you will use these expressions when you attempt your exam. Thank you so much for listening.